good afternoon to all viewers around the globe who are watching us now. Happy International Yoga Day. We, Nava International family, welcome you all to today's webinar. Myself, Fatemeh Moazzami Peiro, I'm from Iran and studying Ayurveda medicine and surgery in National Institute of Ayurveda, deemed to be University in Jaipur, India. Today, on the special occasion of International Yoga Day, in order to fulfill Nava Scientific Yoga Institute's mission on promotion of physical, mental, and spiritual health at the international level, we are hosting a webinar on yoga in the light of Ayurveda with an Ayurveda expert, Dr. Kashinath Samagandi, Associate Professor in Department of Swastavrita and Yoga at National Institute of Ayurveda, Jaipur. He has teaching, research, and clinical experience for over 12 years. He is also the author of 4 books about yoga and Ayurveda. In today's webinar, we won't talk about basic principles of Ayurveda. As we talked in detail in previous webinar, we suggest you, when you get time in order to get an idea about today's webinar, you may go through that webinar about basic principles of Ayurveda that is saved on Nava Yoga Instagram page. In today's webinar, I will be asking questions about yoga and Ayurveda integration. And after Sir explaining in English, I will then translate to Persian. In advance, I thank you all for being there with us. از صبح و بعد از ظهر همه دوستانی که از کشورهای مختلف با ما همراه هستند بخیر. روز جهانی یوگا بر شما مبارک. ما خانواده بین‌المللی یوگای علمی نوا حضور همه شما بزرگواران را در همایش امروز خوش آمد میگیم. بنده فاطمه معظمی پیرو، اهل ایران، در حال تحصیل در رشته پزشکی و جراحی آیورودا در کالج بین‌المللی آیورودا در شهر جیپور، کشور هندوستان هستم. امروز به صورت اختصاصی به مناسبت روز بین‌المللی یوگا، مؤسسه علمی نوا در راستای رسالت خود در زمینه ارتقاء سطح سلامت در سطح جسم، ذهن و معنویت در سطح بین‌المللی همایش دیگر با عنوان یوگا در پرتو آیورودا با حضور پزشک متخصص در آیورودا آقای دکتر کاشینات سامگاندی، دستیار پروفسور در بخش سواستاویرتا و یوگا در کالج بین‌المللی آیورودا در شهر جیپور، کشور هندوستان هستیم. ایشان سابقه بیش از 12 سال تدریس، تحقیق و پژوهش و درمان دارند. همچنین 4 کتاب در زمینه یوگا و آیورودا به رشته تحریر درآوردند. ایشان همچنین 30 مقاله در مجلات معتبر پزشکی منتشر کردند. در همایش امروز ما در مورد اصول اساسی آیورودا صحبت نخواهیم کرد، چرا که تمام موارد را با جزئیات در همایش قبل که در رابطه با اصول بنیادین آیورودا بود توضیح دادیم. پیشنهاد میکنم چنانچه فرصت داشتین به منظور بهره‌گیری بهتر از همایش امروز بتوانید آن همایش را که در صفحه اینستاگرام نوا یوگا ذخیره شده تماشا نمایید. در همایش امروز بنده سوالاتی را در رابطه با موضوع همایش خواهم پرسید و بعد از توضیحات دکتر کاشینات که به زبان انگلیسی هست بنده به فارسی ترجمه خواهم کرد. پیشاپیش از حضور تک تک شما سپاسگزارم. اکنون از ایشان دعوت میکنم که به جمع ما بپیوندند. Now I'm going to invite him. Sir, would you please join us and give a brief introduction about yourself? Namaste. Hope I'm audible to you all. I'm very much thankful to Fatima and all the team of Israel for Iran for making me to be a part of this event. First of all, I'm Dr. Kashinath. I'm presently working as an associate professor in the Department of Swastavrita and Yoga, National Institute of Ayurveda, Jaipur. It comes under the Ministry of Ayush, Government of India.
استاد تشکر کردن از اینکه امروز ایشون رو دعوت کردیم و میتونیم از محضرشون استفاده بکنیم. توضیح دادن که رشته تحصیلیشون چی هست، در چه مقطعی در حال خدمت هستن و خب آیورودا یکی از شاخه هایی است که تحت وزارت آیوش که وزارت طب سنتی هندوستان هست فعالیت میکنه و کالج بین‌المللی آیورودا که آقای دکتر کاشینا در حال فعالیت در این کالج هستن هم تحت وزارت آیوش قرار داره. در همایش قبلی که در ارتباط با اصول بنیادین آیورودا بود، در ارتباط با آیورودا و هدفمون صحبت کردیم. گفتیم که طبق کتب اصلی آیورودا 2 هدف داره: حفظ سلامت در فرد سالم و مدیریت و درمان بیماری در فرد بیمار. امروز در همایشی که پیش خواهیم برد به این موضوع خواهیم پرداخت که هدف یوگا چیست و چه ارتباطی بین یوگا و آیورودا برقراره. In previous webinar on the basic principles of Ayurveda, we talked about Ayurveda and its purpose. We said that according to the original Ayurveda textbooks, Ayurveda has 2 purposes: maintenance of health in a healthy person and management and treatment of the disease in disease. Now, in today's webinar, we will discuss about what is the purpose of yoga and what is the relationship between yoga and Ayurveda. Now, I'm going to share my question with Sir. اکنون از ایشان سوال میکنم که به چه دلیل یوگا و آیورودا را خواهران دوقلو مینامند؟ Sir, would you please tell us why we say Ayurveda and yoga are considered as twin sisters? Yeah, because Ayurveda and yoga have innate relationship. When you see the occurrence of origin of Ayurveda and yoga, it is having the history of 5,000 years, and even there are lots of mythological stories which says that the father of yoga, that is Patanjali, the father of Ayurveda or Charaka Samhita, that is Charakacharya, and the father of grammar, that is Panini. These 3 people are one and the same. This is the one of the first relation which says that both Ayurveda and yoga are the twin sisters. یوگا و آیورودا ارتباط تنگاتنگی با هم دارن. هر دو بیش از 5000 سال سابقه دارن. نظریه‌های اساسی وجود دارن که مورد تایید و کاربرد یوگا و آیورودا هستند. گفته میشه که مهاریشی پاتانجلی که تدوینگر و گردآورنده متون اصلی یوگا بوده که در یوگا سوترا اون رو تنظیم کرده، به تعبیری گفته میشه که 3 چهره داره که هم پدر یوگا شناخته میشه که به عنوان پاتانجلی ما میشناسیم، هم پدر آیورودا یعنی پدر طب سنتی آیورودا بخوام بگیم که به عنوان آچاریا چارک شناخته میشه و هم پاتانجلی چهره دیگه که از ایشون شناخته میشه گفته میشه که ایشون استاد دستور زبان هستن، دستور زبان سانسکریت که پانینی به نام پانینی ما میشناسیمشون. Another reason why we are going to say that both are twin sister, when you see the fundamental theories which was accepted by the yoga are all similar to that of the Ayurveda. How Ayurveda accept the theory of 5 basic elements, that is theory of fire, air, ether, earth and water. In the same way, the theory of basic 3 humors, that is Vata, Pitta, Kapha and psychological humors like Sattva, Raja, Tama. These are all some of the basic fundamentals which are explained in yoga or extensively, well elaboratively explained in Ayurveda. Even Ayurveda also says about 7 tissues, that is Sapta Dhatus, which incorporates plasma, blood, muscular tissue, adipose tissue, skeletal system, bone marrow and semen and ovary. So these are all some of the fundamentals which are explained in yoga are all similar to that of the Ayurveda, and in detail explanation are found in Ayurveda. This is one of the reasons why Ayurveda and yoga are the twin sisters.
یکی از دلایل مهمی که گفته میشه آیورودا و یوگا خواهران دوقلو هستن، شباهتی هست که در اصول بنیادین این دو علم وجود داره. یعنی اصولی هستن که هم در آیورودا هم در یوگا مورد تایید و کاربرد هست که در رابطه با اصول بنیادین ما جلسه قبل صحبت کردیم که اصول بنیادین شامل نظریه پانچاماهابوتا یا همون عناصر پنجگانه، یعنی فضا، هوا، آتش، آب و خاک. مبحث تریدوشا یا عناصر بیولوژیکمون که گفتیم واتا، پیتا و کافا بودن. تریگونا سه ویژگی که داشتیم، ساتوا، راجاس و تاماس، سه ویژگی نیکی و خلوص، حرکت و شهوت، رخوت و سکون. و همچنین سفت و دهتو یا 7 بافت اصلی بدن هم مورد تایید یوگا هست هم مورد تایید آیورودا که 7 بافت بدن یا همون سفت و دهتون شامل پلاسما، بافت خون، بافت عضلانی، بافت چربی، بافت استخوان‌ها، مغز استخوان و منیز. Third relation is that Ayurveda yoga speaks preferably about the healthy diet, wholesome diet, safe diet, and even in the same way, same thing are very beautifully explained in Ayurveda, which also says about the safe diet, wholesome diet, and healthy diet under the heading of Hita Ahara, Satvika Ahara. Yoga also says about the 3 excretory products like feces, urine, and sweat. In the same way, Ayurveda also explains very, very beautifully regarding the trimalas, which are considered as the 3 excretory products. و دوباره گفته میشه که باز اصولی وجود دارن که در یوگا و آیورودا یکسان هستن، مثل ساتویک و هیتا آهارا و ویهارا. یعنی چی؟ مواد غذایی سالم و سودمند و سبک زندگی و شیوه رفتاری مناسب هم در یوگا و هم در آیورودا شباهت بسیار نزدیکی به هم دارن. همچنین یوگا و آیورودا از تریمالا یا 3 مواد زائد اصلی بدن که شامل ادرار، مدفوع و عرق هست صحبت میکنه. آیورودا و یوگا دارای هدف یکسانی هستند که حفظ سلامت در فرد سالم و درمان بیماری در فرد بیمار هست، با این تفاوت که آیورودا در ابعاد جسمانی و بیشتر بیماری‌های جسمی رو رأس درمان قرار میده و در مراحل بعد در سطح ذهن و روان کار میکنه و یوگا ابتدا بر روی ذهن تاکید میکنه و بعد وارد درمان جسم میشه. Another one more relation is that yoga and Ayurveda, the origin of both the science are meant for the treating the diseases and promotion and preservation and promotion of the health of a healthy individual. همین نکته که عرض کردم خدمتتون که هدف یوگا و آیورودا حفظ سلامت هست. حفظ سلامت در فرد سالم یعنی از طریق تکنیک ها و روش هایی که برای پیشگیری از بیماری ها داده میشه. حفظ سبک سالم زندگی کمک میکنه که بیماری ها درمان بشن و سلامت در فرد سالم حفظ بشه. Origin of Ayurveda is to treat the disease of the body first and later treat the diseases of mind. But whereas origin of yoga is to treat the mind first, later body. So in such a way, these are some of the points which says that yoga and Ayurveda are twin sisters. طوری که خدمتتون گفتیم بر طبق این مواردی که هست، اصول بنیادینی که هم در یوگا و هم آیورودا مورد تاکید هست، این هست که خب به همین دلیل هست که گفته میشه که یوگا و آیورودا میشه گفت ریشه یکسانی دارن و خواهر دوقلو در نظر گرفته میشن. نه الان از استاد میپرسم که لغت شناسی کلمه یوگا چی؟ اصلا معنی یوگا یعنی چی؟ Sir, what is the etymology of yoga? According to the Sanskrit root or Sanskrit verse, yujyate anena iti yogaha. That is, when you see the Sanskrit root of this terminology yoga, it is derived from the word yuj. The meaning of yuj is join or to yoke or to unite. So what we are going to unite is that union of your mind with the body, union of your
personal or individual soul with the universal soul, union of the personal or individual consciousness with the universal consciousness. In simple way, union of mind and body, or maintaining the normalcy, harmony in the man and the nature is also called as the yoga. آقای دکتر کاشینال فرمودن که لغت شناسی کلمه یوگا اگر بخوام بگیم در زبان سانسکریت سوترایی وجود داره که میگه یوجیت آنینا ایتی یوگا ها. یعنی چی؟ کلمه یوگا از ریشه سانسکریت یوج گرفته شده به معنی یک پارچه سازی و یگانگی یا متحد شدن. همونطوری که در کتب اصلی یوگا اومده، تمرینات یوگا منجر به اتحاد آگاهی فردی با آگاهی جهان میشه که خودش نشان دهنده هماهنگی کامل بین ذهن و جسم، انسان و طبیعت هست. الان از ایشون میپرسم که هدف یوگا چیست؟ معنی چیتا وریدی نیرودا. چیتا وریدی نیرودا یکی از سوتراهای مهم یوگا پاتنجلی هست، یوگا سوترای پاتنجلی هست که از ایشون میپرسم هدف یوگا و معنی این سوترا یعنی چی؟ Sir, what is the aim of yoga? Would you please tell us what is the meaning of yoga chitta vritti nirodha? Yeah, see, one thing while explaining the detail about yoga in Patanjali and even in Charaka Samhita, there is a beautiful verse saying that yogena chittasya padena vacha malam sharirasya tu vaidyakena. What exactly he want to say is that yoga is preferably meant for the purification of the mind. This is according to the Patanjali. And yogena chittasya padena vacha, here Panini want to say that if there is any difficulty in your language, in your speech, then obviously grammar is the main tool to rectify all the language barriers. And yogena chittasya padena vacha malam sharirasya tu vaidyakena. If person is suffering from any gross physical body ailments, at that time Ayurveda science will help to purify all the physical body ailments. اشاره میکنن که همینجوری که گفته میشه طبق متون آیورودا که یکی از کتب اصلی چارک سامهیتا هست و از کتب اصلی یوگا که یوگا سوترای پاتنجلی رو میتونیم در نظر بگیریم، پاکسازی ذهن تاکید بسیار زیادی بهش شده. پاکسازی ذهن در مبحث یوگا اهمیت بسیار ویژه‌ای داره. اما کنار پاکسازی ذهن مثلا در نظر بگیرید یک فردی بخواد بشینه مراقبه بکنه، اگر جسمش دچار بیماری هست و یک دردی رو داره و نمیتونه بشینه، آروم و قرار نداره، قطعا نمیتونه به ذهنش بپردازه و بخواد مراقبه عمیقی داشته باشه. پس در اصل یوگا و آیورودا قدم به قدم با هم پیش میرن که یک جسم سالمی داشته باشه فرد که بتونه برای تمرینات یوگا که روی ذهن و درونش و آگاهی اون کار میکنه اثرگذار باشه. یکی از بزرگترین ذهن‌های تاریخ بشر حکیم مهارشی پاتنجلی که به عنوان تدوینگر یوگا شناخته شده. همینجوری که گفتیم اعتبار اون به خاطر این بوده که بر روی ذهن، دستور زبان و آیورودا کار میکرده. So, well, Fatima, one thing, yes, you said that yoga chitta vritti nirodha, isn't it? Even yoga says that chitta vritti nirodha, as I stated, yoga is preferably meant for purifying the body. So yoga chitta vritti nirodha is that if you want to control the fluctuation of your mind and thoughts, ultimately yoga is the best tool. When you practice asana, pranayama, that will control your mind fluctuation. Once your thoughts and mind fluctuations are controlled, then you will be able to achieve the yujyate anena iti yoga. ما پرسیدیم که معنی یوگا چیتا وریتی نیرودا یعنی چی؟ چون فرمودن که کنترل ذهن ما مثل یک میمون بازیگوش هست که خب همش این ور اون ور میپره. به کمک یوگا کمک میکنه که این میمون متمرکز بشه و ذهن بازیگوش ما یک جا سکون بگیره و اون موقع بتونه به مرکز، به هسته وجودش وصل بشه و خب به اون آگاهی که نیاز هست دست پیدا بکنه.
الان سوال میکنم که ما زیاد میشنویم آشتانگا یوگای پاتانجلی. Would you please sir mention briefly about Ashtanga Yoga, because we hear Ashtanga Yoga. Would you give brief explanation about Ashtanga Yoga? So we all know that Patanjali, Maharishi Patanjali is considered as the father of Ashtanga Yoga. So what exactly Ashtanga Yoga here refers that Patanjali Maharishi, all the concepts of yoga, he assembled, he codified all these all the essence of yoga in these 8 limbs. So 8 limb itself is called as a Ashtanga Yoga, because if you don't codify it, then obviously you can't get the knowledge at one place. To get all the knowledge at one place, he codified all the available knowledge which controls your mind and body at one side, that is Ashtanga Yoga, the 8 limbs of yoga. مهارشی پاتانجلی اومدن چیکار کردن؟ اولین نکته خیلی مهمه که ما بدونیم مهارشی پاتانجلی کاشف یا خالق یوگا نبودن، ایشون تدوینگر یوگا بودن. یعنی اومدن متون مختلف رو جمع کردن و یوگا سوترای پاتانجلی رو تونستن گردآوری بکنن. نکته‌ای که وجود داره اینه که برای اینکه اون شهد اصلی یوگا بتونه به افراد دیگه برسه، به افرادی که میخوان طالب هستن و تمرین بکنن برسه، اومد شهد همه یوگا رو جمع کرد و یوگا رو به 8 قسمت تقسیم کرد. اومد اصلاح کرد از اون حالت کلیتی که شاید گنگ بود، اومد طبقه بندیش کرد و مرحله به مرحله گفت که از کجا شروع بکنید تا به کجا برسید. Yeah. And a simple one example I would like to give you. Suppose when you go to any market, so if you get all the things what you need at one place, ultimately you will be more happy and it will be very easy to purchase. In the same way, Patanjali Yoga Sutra, he explains all the essential thing at one place, that is 8 limbs of yoga. مثالی که میزنن اینه که شما تصور بکنید شما میخواین برین خریدهایی دارین خرید بکنید و همه چیزهایی که نیاز دارین توی یک محل، توی یک فروشگاه همه وجود داره و جمع آور میشه. نیاز نیست که به جاهای مختلف برین و بگردین پیدا کنین. همه چیز مطمئنید که توی اون فروشگاه پیدا میشه. آشتانگا یوگا یا همون 8 شاخه اصلی یوگا هم همینجوری هست که میاد این بسته بندی رو برای ما فراهم میکنه که بتونیم بر اساس طبقه بندی که وجود داره، بر اساس حالا اون رشد درونی که وجود داره ازش استفاده بکنیم. And in Ashtanga Yoga, that is 8 limbs of yoga, there are 8 limbs, specifically naming those things. One is that Yama, here it refers to the social conduct. Niyama, it refers to the personal conduct. Asana, all the postural conducts. Pranayama, conducts related to your breath. And Pratyahara, the act of withdrawing your sense inside. Dharana is the act of concentrating. Dhyana is the meditation, and samadhi is complete absorption yourself in with your soul is called as a samadhi. These are the Ashtanga Yoga. این که آشتانگا یوگا چی هست مرحله به مرحله. اولین شاخه یوگا یاما هست. یاما به معنی نبایدهای اخلاقی که خود یاما بعدها انشالله توضیح خواهیم داد که شامل 5 مورد خاص هستند. یاما نبایدهای اخلاقی. نیاما آداب و رسومی که نیاز هست فرد برای رشد در نظر بگیره و تمرین بکنه. پرانایاما تمرینات تنفسی ویژه‌ای هستند که نیاز هست فرد انجام بده. پراتیاهارا قطع ارتباط از دنیای مادی، قطع حواس، اینکه فرد کامل حواسش رو قطع میکنه، مثل اینکه چشماش رو ببنده، گوشهاش نشنوه و به درون خودش وارد بشه. بعد از پراتیاهارا به دارن میرسیم. دارن یعنی مرحله تمرکز. بعد از دارن دیان یعنی حضور در لحظه، اون حس مشاهده‌گری که فرد فقط ناظر هست و هیچ عکس‌العملی، نه خشم نه شادی وجود نداره و فقط مشاهده‌گر هست. و مرحله آخر سامادھی، روشن شدگی، مرحله‌ای که فرد عمیقاً در آگاهی که در وجودش هست غرق میشه، یه جوری انگار با آگاهی یکی میشه. And if you want to control your mind, you need to control your breath. If you want to control your breath, you need to control your
body. If you want to control your body, you need to have the good social and personal conduct. So that is the reason it is explained in such a way that you are traveling from outer to the inside. If you want to move inside, you need to control first body, then control your breath, then control your mind. That is the reason it is explained in such a way that yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara. Then traveling to inward is called as dharana, dhyana, samadhi. چرا اومدن شروع کردن از یاما نیاما تا به سامادهی رسیدن؟ اگر ما قرار هست که ذهنمون رو کنترل بکنیم، نیاز هست یاد بگیریم تنفسمون رو کنترل بکنیم و در نه کنترل، مشاهده بکنیم و ازش آگاه باشیم. اگر میخوایم نفسمون رو بهش آگاه باشیم، نیاز هست که از جسممون آگاهی داشته باشیم که خب ما به آسانه‌ها یا تمرینات حرکتی یوگا میرسیم. اگر قرار هست که به جسممون آگاهی داشته باشیم، نیاز هست که بتونیم با دنیای بیرون، با افرادی که در دنیای بیرون هستن، ارتباطات اجتماعی سالم برقرار بکنیم. به همین دلیل هست که اومدن به ترتیب از یاما شروع کردن تا به سامادهی رسیدن. و بخوام موردی رو اضافه بکنم، 8 مرحله یوگا طوری طراحی شدن که به آرامی آگاهی اون رو از دنیای بیرون به دنیای درون معطوف میکنن. برخی از حرکاتی که از دیدگاه مدرن به عنوان ورزش شناخته میشه، یکی از بخش‌های آشتانگا یوگای پاتنجلی به نام آسانا رو تشکیل میده. بخوام به مورد بعدیمون برسیم، اینه که شباهت یوگا و آیورودا در چیه؟ What are the similarities of Ayurveda and yoga? So there are lots of similarities, as already I stated. To point out very important 3 similarities. One is that Ayurveda explains that if you want to get the benefit of Ayurveda, first you need to cleanse your body. You need to purify your body. To purify your body, Ayurveda explains about Panchakarma, Penta cleansing procedures. In the same way, yoga also says that if you want to get the benefit of asana, pranayama, you need to cleanse, you need to clean your body. So cleansing procedure, yoga explains under the heading of Shat Kriyas, that is 6 bio cleansing procedures. This is one similarity. یکی از دلایلی که گفته میشه آیورودا و یوگا به هم شباهت دارن، همینطوری که ما گفتیم ذهن و جسم با هم ارتباط تنگاتنگی دارن. ما برای اینکه بتونیم از منظر آیورودا جسم رو سالم نگه داریم، نیاز هست که مواردی رو برای پاکسازی جسم در نظر بگیریم. پاکسازی های جسم رو در آیورودا به عنوان پانچاکارما، 5 عمل اصلی پاکسازی میشناسیم، در حالی که در یوگا که بیشتر بر روی پاکسازی ذهن کار میکنه، تحت عنوان شتکریا یا 6 عمل انجام میشه. یوگا بهداشت اجتماعی رو در بستر یاما و نیاما و آیورودا تحت سدبریتا که الان در این رابطه آقای دکتر کاشینا توضیح میدن بیشتر. So another similarity, if I want to say that Ayurveda explains about social conducts under heading of Sadvruta. Same way, yoga explains the social conducts under heading of Yama. Yoga explains about the asanas. In the same way, Ayurveda also explains the concept of physical activity under the heading of Vyayama. همینجوری که گفتیم، یوگا میاد بهداشت اجتماعی یا ارتباطات سالم اجتماعی رو در بستر یاما برای ما توضیح میده که اولین اصل بنیادین آشتانگا یوگا بود و آیورودا تحت سدوریتا، سد یعنی 6 و وریتا میشه اصول و ارزش‌های اخلاقی توضیح میده. بعد میایم به این میرسیم که هم در یوگا و هم در آیورودا ورزش و حرکاتی که کمک بکنه پاکسازی انجام بشه وجود داره. در یوگا به نام آسانا شناخته میشه و در آیورودا تحت عنوان ویایاما. الان از ایشون سوال میکنم که اصول پنهان و به گونه رازگونه یوگا در چیه؟ آیا یوگا چیزی داره که ما هنوز بهش آگاه نیستیم؟ Sir, would you please kindly explain about hidden tenets of yoga? See, yoga is more practical.
isn't it? Yoga being more practical, theoretically it is explained very less, because yoga explains in much references. Yoga explains about the prakriti, that is basic constitution of the body, vata, pitta, kapha. Even yoga also explains about the three doshas, what we already discussed, pancha mahabhutas, basic 5 elements, and sapta dhatus, that is 5 essential body tissues. And even yoga explains about the bala, that is strength. Yoga also explains about the importance of metabolic fire, digestive fire, under the heading of Agni. But these detailed explanation are not at all found in the yoga. If you want to break the secret, you need to refer all the details about these things under the yoga, under the heading of Ayurveda. اینی که یوگا و آیورودا گفتیم شباهت دارن، اما یوگا بیشتر جنبه عملیش مد نظر قرار گرفته، یعنی بیشتر آسانه ها، پرانایاما ها مورد توجه قرار گرفتن. اینی که در یوگا شاسترا یعنی کتاب های اصلی، در کتاب اصلی یوگا توضیحات سرپوشیده‌ای در مورد برخی از اصول مطرح شده در آیورودا وجود داره. مثلا موضوع پراکریتی یا همون سرشت و طبیعت و مزاج ما هم در یوگا وجود داره هم در آیورودا. مسئله دوشاها، تیری دوشا که با تاپیتا کافا بودن، پانچاماها بوتامون، سبتا درسو یا همون 7 بافت اصلی بدنمون، مفهوم بل یعنی سیستم ایمنی و توان فردی، آگنی و یا آتش هاضمه، همه این اصول بنیادینی که در آیورودا وجود داره در یوگا هم وجود داره. اما یوگا نیومده خیلی اینها رو باز بکنه، به صورت سرپوشیده است. یعنی اگر فردی میخواد به ریز این موارد دست پیدا بکنه، نیاز هست که حتما به کتب اصلی آیورودا ارجاع کنه. الان از ایشون میپرسم که چهره واقعی یوگا چیه؟ چون اینجوری به نظر میرسه که چیزی که در افکار عموم در مورد یوگا نقش بسته با واقعیت اصلی یوگا متفاوته. Sir, please enlighten us about the true face of yoga, because it looks like what ordinary people know about yoga. It's not what it really is. Yeah, obviously, when you see, if I ask any person, what is the benefits of yoga, every individual says that it is good. That is the one face we know. But that will, all yoga activities will be good if it is done after analyzing, after knowing your body, after knowing the anatomy, after knowing the physiology, and after knowing the pathology of the particular condition. If you see all those things and if you practice accordingly, then yoga will give tremendous result. Without knowing all these things, just on the basis of seeing the books, on the basis of seeing the TV, on the basis of seeing some social website, if you practice, then sure one or other way yoga may affect you adversely. So this phase is totally nowhere explained. Right. آقای دکتر کاشینات میگن که چهره‌ای که از یوگا به ما نشون داده شده، هر جایی که بخوایم صحبت بکنیم میگن یوگا خیلی خوبه، یوگا خیلی خوبه. این که یوگا برای همه ایمن، قابل به کارگیریه و همیشه اثر خوبی روی همه افراد داره. اما این همیشه درست نیست، چرا که برخی از داده‌های تحقیقاتی میگن چنانچه یوگا بدون داشتن آگاهی و دانش، تنها با دیدن کتاب‌ها، دیدن ویدیوها توی رسانه‌ها و شبکه‌های مجازی که الان دیگه شما آگاهی دارید خیلی زیاد شده و منبع معتبری شاید نشه برای همش متاسفانه در نظر گرفت، ممکنه منجر به آرزوهای جدی در فرد بشه. یعنی حتی چه فرد سالم چه فرد بیمار اگر تحت نظر متخصص نتونه یوگا رو انجام بده، ممکنه آسیب جدی که سلامتش رو به خطر بندازه براش در پیش داشته باشه. So one example I would like to say you, everyone know what is Kapalabhati, what is Bhastrika. So if you are healthy, if you are fit, if you are practicing this, it will give you good result. Suppose if you are suffering with certain diseases like hypertension, hernia, or headache, even after having these complaints, if you go on practicing Kapalabhati, Bhastrika, which are considered as the forceful activities of breathing, if you continue these things when you are suffering with hypertension, then the condition of hypertension is going to
version. That is the reason before you practice any asana, any pranayama, first you should observe your body and first you should see your limitation. After seeing your limitation, you should choose which is the right asana, which is the right pranayama to practice. مثالی که اینجا برام میزنن اینه که اکثر شما تمرین باستریکا یا کاپالبهاتی رو بهش آشنا هستین. اگه به شکل صحیح در فرد مناسب، یعنی فردی که الان آمادگی دریافت این تمرین رو داره انجام نشه، ممکنه حتی منجر به افزایش فشار خون، سردرد، فتق و غیره بشه. انجام تمرینات آسان بدون اینکه فرد آگاهی و اطلاعات کافی از آناتومی بدنش داشته باشه منجر به عارضه‌های جدی میشه. So whenever you are going to practice asana, pranayama, yoga, best is to consult the yoga specialist who is having the knowledge of mind, body and disease. If you get the consultation from that person, sure you will be good, you will be very much benefited by the yogasana. Best is to consult Ayurveda specialist who is having the knowledge of yoga. توصیه‌ای که می‌کنم اینه که اگر قرار هست می‌خواید تصمیم بگیرید تمرینات یوگا رو انجام بدید، بهتر هست که تحت نظر یک متخصص یوگا و گزینه بهتر این که تحت نظر متخصص آیورودا که از طبع شما، از سرشت شما، از شرایط جسمی و سلامتی شما کامل آگاه هست، با موارد و تست هایی که انجام میده شروع بکنید تمرینات یوگا رو انجام بدید. در غیر این صورت آسیب می‌بینید به جای اینکه براتون سود و اینکه اثرات خوبی داشته باشه، این هست که خب بیشتر آسیب بهتون میرسونه. So Fatima, I think to just activate all the people, can we practice one pranayama? Yes, so sure. سوال میتونم برای اینکه بتونیم یه مقداری شرایط ذهنی و اینکه احیانا خسته شده باشید به خاطر نشستن طولانی، یک تمرین رو آقای دکتر کاشینات به ما میدن که بتونیم با هم دیگه انجام بدیم. So it is alternative nostril breathing, which is essential, which can be practiced by everyone. There is no any indication and contraindication. It is benefited to each and everyone. They can practice all alternative nostril breathing. تمرین تنفس متناوب رو که برای همه مناسب است، یعنی محدودیتی برای افرادی خاص نداره، یعنی همه دوستان این تمرین رو میتونن با ما انجام بدن که الان ایشون توضیح میدن و من خدمت شما توضیح میدم که انشالله با هم بتونیم انجام بدیم. So to practice alternative nostril breathing, you should sit straight, keep your neck back erect and close the right nostril and inhale from the left, exhale through the right. Say inhale from the right, exhale through the left. In such a way, we are going to practice for 2 minutes, 2 times. Sorry. Yes, sir. One second, I explained in the beginning. برای اینکه الان بخوایم این تمرین رو انجام بدیم، نیاز هست که در یک وضعیت وانهاده طوری بنشینید که ستون فقراتتون صاف باشه و گردنتون انقباض نداشته باشه، چهره رها باشه و نیاز هست که سوراخ سمت راست بینیتون رو ببندید. We are breathing from left side, right? Left inhale, right exhale. First we will start from left. Left inhale, right exhale. Right exhale. لازمه که شما سوراخ چپ بینیتون رو ببندید، از سوراخ سمت راست نفس بکشید، بعد سوراخ سمت چپ رو ببندید، از سوراخ سمت راست بازدم انجام بدید. یعنی دم از سمت راست، بعد سمت چپ رو میبندید. دم. I'm sorry, sir. I little bit confused because I'm seeing. I will demonstrate. I will demonstrate. Just see. Inhale from the left, close. Exhale from the right. Okay, right. Inhale from the left, right. Exhale from the left. Right. Okay. شما سوراخ سمت راست بینی رو میگیرید، از سمت چپ نفس میکشید، بعد سمت چپ رو میگیرید، از سمت راست بازدم. پس میشه سوراخ سمت راست گرفته میشه، سمت چپ دم، بعد سمت چپ رو میبندید، سمت راست بازدم. So this will help to relieve from all kind of stress. Sir, can we do for like 10 seconds? Yeah, you can practice this one for 8 to
10 counts. That is, you can practice for 10 seconds. You can practice. Yes, right now, can we do it? Yeah, we can. Sure. We will start practicing. Yes, sir. دم از سمت چپ، بازدم از سمت راست، دم از سمت راست، بازدم از سمت چپ. Slowly open your eyes and stop practicing. به آرامی چشماتون رو باز بکنید. این رو میتونید how long sir they can do this? Pardon? For how long they can practice it can be done for 10 to 15 minutes every time. Throughout the day, 4 to 5 times the person can do this one for 10 to 15 times, 4 times a day. 10 تا 15 دقیقه در طول روز میتونید تمرین رو انجام بدید. Now sir, we have about 15 minutes. I think we need to move little bit fast. دوستان با توجه به اینکه زمانمون رو بتونیم استفاده بکنیم یه مقداری سریعتر ما انشالله همایشمون رو پیش خواهیم برد. الان از ایشون سوال میکنم که توصیه های آیورودا جهت آماده سازی بدن برای انجام تمرینات یوگا چی هست؟ Sir, would you please elaborate about what do we need to do before we start doing yoga? Yeah, so you need to accept the concepts of Ayurveda when it comes to the preparation of your body before you practice the yoga. First is that Ayurveda says you should have good sleep. If you have good sleep, then you will be having the good energy to practice yoga next time. To get the good sleep, always try to drink milk at the night and follow with the foot massage with the oil and have the dinner at the right time and accept all the concept of early to bed and early to rise. And as soon as you get up from the bed, before you practice yoga, clear your bowel, drink warm water, and if possible, massage your all the joints. These are the preparatory procedures according to the Ayurveda. ما برای اینکه بتونیم برای تمرینات یوگا آماده بشیم نیاز هست که اصول آیورودا رو بپذیریم و اونها رو کاربردی بکنیم در زندگیمون که جسممون به آرامش و سلامت برسه که بتونیم تمرینات یوگا رو انجام بدیم. اینی که لازم هست خواب مناسب و کافی داشته باشیم. آیورودا میگه خواب آشفته منجر به سفتی و خشکی مفاصل میشه. برای داشتن خواب خوب شبها یک لیوان شیر گرم بنوشید. ماساژ پا انجام بدید. در زمان مناسب حداقل 2 تا 3 ساعت قبل از خواب شام میل بکنید. مفهوم زود به رخت خواب برید و زود از رخت خواب بیدار شید رو بلند شید رو در خودتون پرورش بدید. early to bed, early to rest. تخلیه روده ها و یا همون اجابت مزاج رو انجام بدید. آب بنوشید و تمام مفاصل اصلی بدنتون رو با روغن ولرم ماساژ بدید. So when it comes to, yes sir. Yeah, so again, when it comes to the practicing the main asanas, so there is, you need to follow in a sequential order. First, you should start with the prayer, then loosening exercise, standing series, sitting series, prone, supine, then later you can practice pranayama and meditation. So whenever you are practicing asana, you should synchronize every step with the breathing. Then breathe along with breathing, even you should practice asanas with complete awareness. And always try to practice asana with counter poses. If you practice forward bending, you should always end with the backward bend. So this is the sequential way how you need to practice the yoga. روش منظم و سیستمی که انجام تمرینات یوگا اینجوری هست که ورزش رهاسازی انقباضات عضلات رو انجام بدیم قبل از اینکه گرم کردنی که ما برای شروع تمرینات رو انجام میدیم در نظر بگیریم. بعد مجموعه تمرینات ایستاده، تمرینات نشسته، تمرینات دمر و سپس تاق‌باز و سپس پرانایاما و تمرین مشاهده‌گری رو انجام بدیم. در تمام مراحل تمرینات برای جلوگیری از
اثر ناشی از فشاری که طی تمرینات ممکن هست وارد بشه، نیاز هست که به تنفس خودمون آگاه باشیم و تنفس را با حرکات هماهنگ بکنیم. با آگاهی کامل تمرین بکنیم. Yes, and as we stated, yoga and Ayurveda. So you can use the concept of Ayurveda when it comes to the application of yoga. Very few example. Ayurveda says about the Shat Kriyas. Ayurveda says about the Prakriti, and even it says about the cleansing, that is Panchakarma. So that concept can be used when it comes to the practicing the yoga. Ayurveda says about Prakriti, that is constitution. If the person is belonging to the Kapha Prakriti, then he can practice particular pranayamas like Kapalabhati and Bastrika. If the person is belonging to the Vata Prakriti, he can practice the heating pranayamas like Surya Bhedana, Surya Anuloma Viloma. In such a way, if you take the concept of Prakriti and if you practice yoga, then you are going to get more results. با توجه به پراکریتی یا طبیعت و سرشت افراد، نیازه که شتکریا یا همون 6 عمل پاکسازی که داشتیم، آسانا و پرانایاما رو انتخاب بکنیم. به عنوان مثال، فردی که کافا پراکریتیه، یعنی عنصر خاک و آب درش زیاده، شتکریا یا اون فعالیت پاکسازی، عمل پاکسازی مثل کنجال که روند خاصی از تمرین هست که به صورت آگاهانه به فرد کمک بکنیم که بتونه محتوای معده‌اش رو بالا بیاره، میتونه مناسب باشه. یا شنک پرکشالن میتونه اگه به صورت آگاهانه با روند کامل تمرینات انجام بشه، میتونه کمک بکنه که مواد زائد از روده ها حذف بشه. کپالبهاتی تنفس فشاری که نوعی از تمرین‌های تنفسی که برای فرد با پراکریتی واتا مناسب نیست. Yes, sir. Yes, next, anything else? Any queries regarding mudras, like something like that? About example that we talk about Bastrika or Kapalbhati, for which Prakriti it may not be good. Do we need to explain about that? Yeah, obviously. See, when it comes to the Bastrika, as I stated, Bastrika and Kapalabhati, they are best for Kapha Prakriti. Suppose if the person is suffering with certain Pittaja Vyadhis, and if the person is suffering from the Vata Vyadhis, then you should be very careful while you are practicing these Kapalabhati and Bastrika. And Nadi Shodhana, Kapalabhati, Bastrika, it is best for Kapha Prakriti, and Surya Vedana Pranayama is best for Vata and Kapha Prakriti, and cooling Pranayama is best for all Pitta Prakriti person, and Brahmari is also indicated for all Prakriti. Right. آقای دکتر میگن که تمرینات پرانامایی که اثرات پاکسازی کننده دارن، یعنی کمک میکنن که پاکسازی در سطح ذهن و جسم انجام بشه، مثل باستریکا، کاپالبهاتی و یا نادی شدنا، برای افراد با پراکریتی کافا مناسبه. تمرینات پرانایمایی که سبب تولید حرارت میشن، مثل سوریاپدانا، برای واتا و کافا پراکریتی مناسبن. تمرینات پرانایمایی که اثر خنک کنندگی دارن، برای افراد با طبیعت پیتا مناسبه. برامری پرانایاما برای همه تب‌ها مناسبه. یعنی اینجوری نیست که ما توی آیورودا یک مبحث خیلی مهم رو داریم. نمیتونیم یک دارو رو، یک روند درمان رو برای همه افراد در نظر بگیریم. برای هر فرد بسته به شرایط درونش، بسته به طبیعت و سرشتی که داره، نیاز هست که اون تمرین، اون پاکسازی رو انتخاب بکنیم که بتونه اثر مناسب براش داشته باشه. الان در ارتباط با مودرا و تمرینات یوگا سوال میکنم. در یوگا مبحثی به نام مودرا داریم. مودرا is mentioned in different part of yoga practices. Would you sir please elaborate about it? Yeah. So mudras are nothing but these are the gestures or the sign made by the fingers while practicing the asana and pranayama. So for example, when we are practicing pranayama, we will practice this mudra that this is called as Nasika mudra. While doing meditation, we will adopt this mudra. This is Jnana mudra.
So while practicing other kind of meditation, we will go for chin mudra like that. So mudra or main thing, it will helps to maintain the normalcy of the energy flow. And there will be a connection between the energy flow and normalcy of the energy flow. And when there is a normalcy of the energy flow, then obviously it will controls all the six chakras which are present in your body, and also helps to activate or helps to move the serpent energy which is present at the Mooladhara chakra. It is at the perineum region. Right. آقای دکتر توضیح میدن که مودرا حرکات، وضعیت یا نشانه هایی هستن که هنگام انجام تمرینات آسانا و پرانایاما توسط انگشتان ایجاد میشه. ببینید به این مودرا ما گیانا مودرا میگیم که بیشتر توی عکس ها، توی تصاویر دیدیم که زمانی که فرد برای مراقبه میشینه یک مودرای خاصی رو که حالا به اون فرد توصیه میشه انجام میده که بتونه این حرکت کمک میکنه که روان بودن جریان انرژی رو طی روند مراقبه یا تمرینات مشاهده‌گری که انجام میده حفظ بکنه. حفظ مودرا کنترل انرژی تمام چاکراها رو به عهده داره. مودرا کمک میکنه که انرژی کندالینی در جریان باشه. انرژی کندالینی از چاکرای یک نشأت میگیره، وجود داره و حفظ مودرا کمک میکنه که این انرژی بتونه در حالت تعادل خودش با چاکراهای دیگه قرار داشته باشه. الان در ارتباط ما مارما یا همون نقاط حیاتی بدن از ایشون سوال میکنم. Sir, what is the marma incorporation in yoga and what is exactly marma? Yeah, and what marma, is relation with yoga? So marmas are nothing but these are the vital points which are present in the body. So according to the Ayurveda, there are 106 vital points in the body. Here vital points indicates this is the juncture of all the vessels and nerves. Where in the body, wherever there is a juncture of vessels and nerves, that particular point or juncture is called as a marma. That is vital points. When you press these vital points, that will release, this will shows the effect similar to that of acupressure. الان توضیح دادن که مارما نقاط حیاتی بدن هستن. ما با توجه به اینکه چند دقیقه زمان داریم بتونیم این همایش رو انشالله خلاصش بکنیم که به همایش بعدی ارتباطش بدیم که بتونیم مفصل‌تر در مورد مارما و مودرا توضیح بدیم. در بدن 107 نقطه مهم حیاتی به نام مارما وجود دارند. مارماها نقاطی از بدن هستند که جایگاه پرانا یا انرژی حیاتی زندگی در اونها وجود داره که طی ماساژهای آیورودا یا انجام تمرینات آسانا این نقاط تحریک شده و باعث فعال شدن پرانا در بدن میشه. در نتیجه انرژی حیاتی در بدن دوباره تولید شده و سبب بهبود بیماری در فرد میشه. از نظر آناتومی مارماها تقاطع 2 یا چند ماهیچه، رگ‌های خونی، رشته عصبی، استخوان‌ها، تاندون و مفاصل هستند. این نقاط بسیار حساس و دردناک هستند و انرژی زندگی در اونها نهفته است و اینکه با فشار دادن این نقاط حالتی شبیه آکوپرشر یا فشار درمانی که هست کمک میکنه که هورمون‌های اندروفین یا هورمون‌هایی که بیقراری و درد رو کاهش میدن ترشح بشه. Sir, now we have just 3 minutes. I would like to talk in Persian, then I will finish with English. آیورودا و یوگا مثل 2 اقیانوس وسیع هستند. متناسب با ظرفی که داریم میتونیم از اونها آب برداشت بکنیم. به همین ترتیب با توجه به سطح آگاهی، حضور در لحظه، شرایط محیطی و فاکتور زمان میتونیم لایه‌های متفاوتی از یوگا و آیورودا رو درک بکنیم. به طور معمول سالیان طولانی و تلاش مداوم نیاز هست که بتونیم به درک عمیقی از ماهیت اونها دست پیدا بکنیم. در همایش امروز آقای دکتر کاشینا در مدت زمان کوتاهی که داشتیم اصول اساسی یوگا رو برای ما توضیح دادن. امیدواریم در آینده از طریق همایش‌ها، کارگاه‌ها و وبسایت‌ها بتونیم در خدمت شما باشیم. در پایان به پاس قدردانی از حضور استادم آقای دکتر کاشینا سمگندی تشکر میکنم که وقت ارزشمند خودشون رو در اختیار ما قرار دادن. امید که برای همه برکت و آگاهی باشه.
Ayurveda and yoga are like two vast oceans. Depending on the size of our container, we can get water from them. In the same way, depending to our level of consciousness, mindfulness, situation, and timing, we can understand different level of them. Usually, it takes years to completely comprehend their essence. But in today's webinar, in a very short time, Dr. Kashinath presented concisely the basic knowledge about yoga. We are hopeful in future also we will be hosting similar webinars, workshop and classes. Last but not least, I wish to heartily thank my respected teacher, Dr. Kashinath Samagandhi, for sparing his valuable time, especially on International Yoga Day. Sir, thank you so much. Thank you, Anindol, for this opportunity. Thank you. Have a nice day. Thank you so much. Thank you.